Hey, hola a todos, bienvenidos a este video que voy a hacer. La verdad, este video es demasiado sencillo de hacer. Les voy a enseñar cómo convertir el sonido de videos de YouTube a MP3. La verdad, no es una cosa del otro mundo, pero no tenía nada, ni un video bueno que hacer, así que voy a hacer este. La verdad es demasiado sencillo. Bueno, comencemos. Primero métanse al canal de YouTube y de ahí abren nueva pestaña. Entran aquí, o bueno, yo mejor le voy a entrar a Google y le voy a hacer todo desde el principio para que miren. Aquí ponen convertidor, puta, me equivoqué, convertidor de YouTube a MP3. Y aquí buscan una canción. ¿Cuál busco? Mm, Uy, yo creo que así se escribe si no estoy mal. Em, Entran a la primera que les tira, que es el convertidor. Y como ya estén aquí, solo busquen la canción. ¿Cuál pongo yo? Esta está aquí. Y bueno, ahí, cuando estén aquí, solo copian aquí el video, solo le dan se tiran a la URL y le dan en copiar. Vienen aquí y borran todo esto que les aparece. De ahí pegan lo que habían copiado. Ojo, aquí tienen que regresar obligatoriamente hasta atrás. Y ustedes dirán, ¿por qué hay que regresar? Bueno, porque tienen que borrar esta M y poner www. Si no lo ponen, no se puede descargar. Ahí solo le dan en descargar y esperan que les tire la notificación del video. Bueno, ya aquí ya me lo tiró y solo la descargo. Está algo lenta la descarga. Bueno, eso es todo lo que hay que hacer. Espero que les haya gustado. La verdad no es cosa del otro mundo, solo es copiar la URL, venirla a pegarla a este convertidor y ya. Eh, Espero que les haya gustado. Suscríbanse a mi canal, soy nuevo. Si les gustó, den manita arriba, dejen sus comentarios si quieren cada video, qué clase de videos, y de juegos o de algunas aplicaciones que no entiendan. Y la verdad, voy a ver si les puedo ayudar. Y bueno, eso es todo. Hasta luego, chao.